Berdad, Rocco a cuminsa un caso contra Benny Zievinger, desde cu na november den conferencia di prensa el a haci cierto expresionnan hopi bou di nivel, acusando Rocco di cierto sentido di palabranan cu tin biaha bo no ke ni ripiti den caso aki, y Rocco a pidi huez pa pone Benny rectifica den 24ora.com, Diario, Bon Dia Aruba, etc. Kico ta e omvang di caso aki? Laga nos pone mane cu ta. Den caso aki, berdad, e palabra pisa, pedofil, a wordo acusa, acusacionnan den direccion di Rocco. Ora huez a puntra Benny y den e vonnis di shete pagina cu awe nos tin, ta bon pa nos mustra cu nos a prepara nos mes riba esaki tambe, bo ta mira claramente cu Benny ta contesta el a lesa esaki den un of otro corant den caso aki y no por a para pa locual ta ta acusando nos colega Rocco Chong. Anto, den e veredicto aki, mi ta lesa e partinan mas esencial, so nos por a scucha contrapartido, e abogado mas cu claro ta papia di su banda, ken a gana of ken a perde, pero ta importante pa sa e veredicto, kico esaki ta papia di dje. Y den e caso aki toch mi kier a lesa un parti, caminda den e prome acusacion, pasobra ta dos acusacion tabata tin, akinan hues ta bisa: "Van Zievinger mag de nodige voorzichtigheid worden verwacht als het gaat om uitlatingen over een medestatenlid betreffende een dergelijk uiterst gevoelig onderwerp. Te meer nu Zievinger zelf ter zitting heeft verklaard dat hij onbekend is met de inhoud van de zaak tegen Chong. De conclusie is dat Zievinger met zijn uitlating onrechtmatig heeft gehandeld jegens Chong." Kinan hues ta bisa cu Rocco mes ta bisa cu no ta conoci cu e caso, anto hues ta bisa: den e caso aki bo a actua onrechtmatig, ilegalmente contra señor Chong. Esey ta e prome parti.